Parau nō te ʻaita, mea hoa here mā, te aroha ia rahi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau pū parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. I mua i te rahiraʻa iāti e tūtau ra i roto i te tahi roto nō Huahine, tē tiʻa mai ra te huiraʻatira nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo peʻapeʻa, i mua iho rā i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa e faʻatupuhia ra e teie mau iāti, inaha rahi o rātou e ʻaita e faʻatura ra i te mau faʻatureraʻa. I teie mahana 33 taureʻareʻa tamāhine tamaroa tei haʻapāpūhia i niʻa i te tiʻaraʻa mono mūtoʻi farāni, toru ʻāvaʻe faʻaineineraʻa tei orahia mai e rātou, tē ʻite atu ai te taime e ineine ai rātou nō te amo i te tiʻaraʻa mūtoʻi farāni. E tupu te tataʻuraʻa Super 8 nō te 32raʻa te matahiti, te 7 nō tetepa nei i Aorai Tiniau, hau i te 136 i tāpaʻohia. Nō teie matahiti ʻua hinaʻaro te tōmite e faʻahanahana i te parau o nā ʻaito e piti, Karil Maori e tae noa atu ia Carlos Perez. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, e pauroa tātou i te fenua Huahine, inaha tē tiʻatiʻa mai ra te huiraʻatira, e te reira nō te faʻaʻiteraʻa ia i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore, i niʻa i te rahiraʻa o te mau iāti e tūtau ra i roto i tō rātou tairoto, mā te ʻore e faʻatura i te mau faʻaheporaʻa. I te reo o teie huiraʻatira, e ʻino roa tō rātou tairoto i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa huru rau e nehenehe e ravehia e teie nei mau iāti. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai, Jessica Doucet. ʻAita hōʻē noa aʻe mahana ʻo Moehau i te hiʻopoʻa-noa-raʻa i teie mau iāti, mai te maʻi tōvī mai ā ʻua ʻūʻana te numera o te mau pāhi tāʻie e tīpae mai nei i Huahine. Tē peʻapeʻa nei te huiraʻatira, rahi te mau fatu iāti e faʻatura ʻore nei i te mau faʻaheporaʻa e au. Hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē tau, hōʻē manureva e fāriʻi ʻōna 40 taʻata. E, mai te peu ʻoe 41 ra, ʻaita hoʻi e place tō ʻoe, ʻaita hoʻi e vāhi fārerei tō ʻoe, tiʻa ʻoe te manureva i muri mai. ʻAita te 40 fārerei, ʻaore 30 fārerei, ʻua ʻake te 100 i ʻō nei. E ʻua rahi roa, ʻua rahi roa. Nō mātou, ʻua rahi roa, nō te mea tē viʻiviʻi noa atu ra tō mātou roto. Te mau puʻa, ʻua oti, ʻua tātara, te ʻāfara rahi o te puʻa i ʻō nei, ʻua tātarahia e rātou. E ʻia mātou rāhui nei, nō te tino o te fenua, ʻia fānaʻo paʻi tā mātou mau tamariʻi paʻi te maitaʻi o te roto nō Huahine. E ʻia rātou tātaratara nei nō rā puʻa, e aha tā mātou e ʻamu ananahi. Tē faʻahapa atoʻa nei te huiraʻatira i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa rau o tā te mau iāti e faʻatupu nei, mai te mau pehu e faʻaruʻe-noa-hia nei, te parau atoʻa rā nō te rapaʻauraʻa i te mau pape viʻiviʻi e faʻaruʻehia nei i roto i te miti, ʻua riro te reira i te faʻatupu i te fifi. Tē ʻimi ra mātou te rāveʻa ʻia tiʻa mai te tā tātou mau pehu. E ʻia rātou ʻānoʻi pauroa nei te pehu, haere faʻaruʻe, ʻa faʻaruʻe nei. Te poubelle nā mua mai, mea faʻaruʻe noa i roto, e taime nei, mea tuʻu noa i muri mai te ʻoka, nā mātou ia feruri-noa-hia teie pehu, nō hea, nō rātou ia teie pehu. ʻAita rātou i tūtehia? ʻAita rātou tūtehia. Tā rātou i parau mai, ʻaita, tē hinaʻaro ra mātou ʻia tūtehia mātou. Haʻamata nei rā e tūtē, e riro rātou nā mea, ʻaita mātou faʻaara e tūtē. ʻAita, tē haʻamaʻa atoʻa mai ra ʻoe, e parau atoʻa nō te pape. I te hepetoma i topa aʻe nei, ʻua hiʻopoʻa te mūtoʻi ʻoire e te mūtoʻi farāni i teie mau iāti piti tei pāpaʻihia, eʻita rā teie mau faʻatura-ʻore-raʻa e mau, ʻaita hoʻi e tiʻa i nōminohia nō te haʻapaʻoraʻa i teie tāpura ʻohipa, nā te huiraʻatira noa e ara. Nehenehe e parau ē, tere au i te mau mahana atoʻa, haere fārerei i te feiā e parau ia rātou, ʻeiaha e faʻaea mai, māniania hoʻi i te tahi taime, tē ʻoaʻoa ra vau i teie mahana, ʻaita e iāti faʻahou i mua mai. Pauroa i te mahana, e parau noa ia ia rātou, ʻeiaha e faʻaea mai, mea maitaʻi aʻe, mea faʻatura ʻore roa rātou. 64 vāhi tāʻamuraʻa i faʻanahohia i Huahine, e mea rahi roa i te manaʻo o te huiraʻatira, i roto i te tahi fārereiraʻa i tupu inanahi nei, ʻua parau te pū DPAM i te huiraʻatira e faʻatae i tā rātou aniraʻa i te ʻoire nō te tātāʻi, ʻaore ia nō te faʻaʻoreraʻa i te ʻīrava ture nō teie mau vāhi tūtauraʻa. I te pae nō te oraraʻa tōtiare, ʻua ruru ā te mau pupu pāruru rave ʻohipa i te faʻatereraʻa hau fenua i teie taharaʻa mahana nei, e te reira nō te tāmata ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te tātara i te fifi e fārereihia ra e te mau taʻata faʻahoro pereʻoʻo. ʻUa hope teie nei rururaʻa i te hora 5:30 i teie nei taharaʻa mahana nei, tē pāpū, ʻaita hōʻē tuʻurimaraʻa parau faʻaau i tupu i teie mahana nei. Terā rā, ʻua tārenahia te tahi fārereiraʻa ā mahana pae, rotopū i nā pae piti e au pupu, te feiā faʻahoro pereʻoʻo e tae noa atu hoʻi i te mau paoti nō teie mau taiete faʻahororaʻa pereʻoʻo. Te tahi parau atoʻa nā tātou i te fenua Farāni e i te fenua nei, ʻua tiʻatiʻa atoʻa te taʻata nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo turu iā Paul Watson, ʻo tei tāpeʻahia i te fare ʻāuri, e te reira i te tuhaʻa nō Groenland, noa atu te ani tuʻutuʻuraʻa a te hau Tāpōnē ʻia faʻahoʻihia ʻoia i te fenua Tāpōnē nō te haʻavāraʻa iāna, ʻaita te reira i fāriʻihia, e ʻua faʻaoti te ture nō te fenua Groenland, e ʻia pārahi ʻo Paul Watson i tō rātou fenua tae atu i te 2 nō te ʻāvaʻe ʻātopa i muri nei. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Mata Ihorahi. Qu'est-ce qu'il a fait, Paul ? Il a juste, en fait, fait respecter une loi internationale. 65 taʻata tei ʻāmui mai i te tahua o te ʻāua tiare pāʻōfaʻi, maoti te piʻiraʻa a Agnès Bennett e te mau tāʻatiraʻa e rohi nei nō te aruta i Mareva. Turu iā Paul Watson, tāpeʻahia i Groenland, mā te ʻore atoʻa e haʻamoʻehia, tei ʻō nei te piti o te moana rahi e fāriʻi nei te mau tohorā. Je pense qu'un mot de Sambalais. ʻAita anaʻe e tohorā, ʻaita atoʻa ia tātou mea māramarama. Donc, on voit que les Polynésiens soutiennent. Tē ʻitehia ra, e turu nei tō tātou nūnaʻa iā Paul e te pārururaʻa o te mau tohorā e te moana. Pour les océans. Te tahua République i Paris ʻaore rā i roto i te ʻāua tiare pāʻōfaʻi, hōʻē noa aniraʻa tā teie feiā, ʻeiaha te tāpena Watson ʻia faʻahaerehia i Tāpōnē, ʻia au te aniraʻa a teie hau. On reste toujours préoccupé tant qu'il est incarcéré et ʻAita mātou e vaiiho iā Paul Watson, mai roto atu iāna teie e haʻamāuruuru nei i te nūnaʻa o teie fenua, te peretiteni Moetai Brotherson nō te tururaʻa iāna, e ʻua ara ʻoia i teie fārereiraʻa tā tātou e faʻanaho nō teie tāpeʻaraʻa mahana nei. De la Polynésie et tout le monde, parce qu'il sait qu'il y a un gros soutien ici. I te fenua nei, te peretiteni Brotherson tei faʻatae i te rata i te faʻatere hau mātāmua nō Tāpōnē, Fumio Kishida. Hōʻē atoʻa nō te hau Farāni, teie e ʻimi atoʻa nei ʻeiaha te arataʻi o Sea Shepherd ʻia haʻavāhia i Tāpōnē. Te 2 nō ʻātopa te haʻavā, e tuatāpapa faʻahou ai te parau o Paul Watson. I te pae nō te nuʻu moana, ʻua hope te tau ʻohiparaʻa te manuara te Arago i te fenua nei, ʻua faʻaruʻe mai ʻoia i te ua hau papeʻete i teie poʻipoʻi nei, 13 matahiti tōna tere haereraʻa i ʻōpuaʻa i te ʻōtiʻa moana nō Pātitifā, i raro aʻe iho ā ia i te faʻaheporaʻa a te hau Farāni, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Mere Teato. Mai tei mātauhia, hou ʻa faʻareva ai te pahī, te tahi ʻori faʻaʻanaʻana tei te mau ʻihitai e tere, nā niʻa i te manuara Arago teie poʻipoʻi. Piti ʻāvaʻe te maoro e tāpae atu ai i Brest, ʻua hope te tau hiʻopoʻaraʻa o teie manua i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana. ʻUa mātau roa te taʻata i teie manua, mātau atoʻa teie manua i te huru o te moana. Pāruru ʻoia i te ʻōtiʻa moana, 200 kirometera te ātea, tāna i tere nō te pāruru i te pātere māʻa o Moana Pātitifā. Mai tā ʻoutou i ʻite ra, i niʻa i te manua te reva o Pōrīnetia Farāni, tōna ʻāʻamu atoʻa teie. ʻUa raʻe roa 30 matahiti tō teie manua i te teretere noa raʻa i te ara. Tāna ʻohipa mātāmua roa i roto i te ʻōtiʻa moana o te fenua, e hiʻopoʻa te mau pahī tautai, e tauturu atoʻa i te feiā i roʻohia i te ʻati i niʻa i te moana. Pāutuutu noa rā te manua Arago e te ʻōpua nei mātou e faʻahope roa tōna faʻaʻohiparaʻa i te matahiti 2027. E monohia ʻōna e te tahi atu pahī huru ʻaʻano atu, huru maitaʻi atoʻa, mai te manua Teriʻi Roʻo a Teriʻi Roʻo i te raʻi ra te huru. Nāna i pāruru i haʻapāpū i te tiʻaraʻa o te hau nui i roto i te ʻōtiʻa moana e te parau atoʻa o te nuʻu moana i Pōrīnetia Farāni. 30 tiʻahapa ʻihitai tē tere atu nā niʻa i te manua i te fenua Farāni. Noa atu tē vai ra i roto ia rātou e ʻohipa roa i ʻō, ʻāreʻa nō te tahi pae, e hoʻi mai ia. Tiʻa paʻi te miti. Tere atoʻa? Tere atoʻa, riʻariʻa, mea faʻaitoito noa hoʻi. Haʻapaʻo tāpae hoʻi e te Arago i ʻō Brest. E oti, e hoʻi mai vau i nei. Nōʻu ʻua hope tāʻu ʻohipa i roto i te nuʻu moana, ʻua tano maitaʻi te hoperaʻa te tuhaʻa ʻohipa i ʻō nei. ʻUa tāpae mai au tōʻu fenua ʻāiʻa, nō te Tuamotu mai au. Faʻahiahia nei au e faʻahoʻi teie manua, e i muri, e hoʻi mai i tōʻu fenua. Cette dernière traversée et puis aussi de revenir en Polynésie, au fenua. Hou ʻa tere ai i te fenua nō Mexique, e tere te manua i te fenua Clipperton nā mua roa. I te ʻāvaʻe nō Novema rātou e tāpae roa atu ai i te fenua Farāni. E teie parau ʻoaʻoa nō nā 30 tiʻahapa piahi nō te fenua nei ʻo tē tītau i te tiʻaraʻa mono mūtoʻi farāni, inaha ʻua haʻapāpūhia rātou i niʻa i teie tōroʻa, ʻa tīaʻi atu ai i te taime rātou e ineine roa ai nō te amo i te tōroʻa mūtoʻi farāni, toru ʻāvaʻe te maoro tei hōroʻahia ia rātou nō te faʻaineineraʻa ia rātou, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Aroma Teriʻi Te Hau. Gauche. Taureʻareʻa tamahine, taureʻareʻa tamaroa, rātou pāʻatoʻa e mau piahi mono mūtoʻi farāni. 33 rahiraʻa rātou i teie matahiti nei, mau taureʻareʻa, e tītau nei te tiʻaraʻa mūtoʻi farāni tumu. Alors, pour l'instant, nō teie taime e faʻaea noa mai au i ʻō nei, ʻia noaʻa i te ʻaravihi, e i muri iho, tītau te tiʻaraʻa taratini ei mūtoʻi faʻahoro moto. De m'engager en tant que sous-officier et intégrer la brigade motorisée. ʻUa ʻite au nā tōroʻa e piti nei, haʻa i roto i te mau piha ʻohiparaʻa, e teie nei e ʻite au te ʻohipa i niʻa i te tahua, nā te reira e ʻāveiʻa tōʻu ananahiraʻa. Toru ʻāvaʻe te maoro teie puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa i te tōroʻa mūtoʻi farāni. Haʻamauhia teie faʻanahoraʻa nō te hōroʻaraʻa i te rāveʻa i te feiā ʻāpī, e tītau te tiʻaraʻa mūtoʻi, noa atu ē, ʻaita tā rātou parau tūʻite baccalauréat. C'est vraiment un tremplin. Manaʻo vau e rāveʻa pāpū teie nō te feiā ʻāpī e tītau i te hōʻē tōroʻa pāpū, noa atu ʻaita e parau tūʻite bac. Nehenehe e mau teie tiʻaraʻa mūtoʻi farāni. Intéressant. E teie tōroʻa mūtoʻi farāni, hōʻē ā ia huru arataʻiraʻa mai tō te faʻehau. Te auraʻa, e fānaʻo atoʻa ia teie mau taureʻareʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nā te mau faʻehau. Nous, ce que l'on veut, c'est que les élèves que l'on Te mea tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia fānaʻo te mau piahi nō Tahiti i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, mai teie e ravehia ra i te fenua farāni. Mea mea taʻa ʻē riʻi ʻōna, tei te huru rā o te rahiraʻa o te piahi e vai nei. Terā rā, hōʻē ā haʻapiʻiraʻa ʻetaʻeta. Haʻapiʻiraʻa nā te mau faʻehau nō farāni, e hōroʻahia i ʻō nei, nō teie tiʻaraʻa mūtoʻi farāni. Cette militarité que nous, on demande en gendarmerie. I muri i toru ʻāvaʻe puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa, e tonohia atu teie mau piahi i roto i te mau ʻāua mūtoʻi o te fenua nei, nō te ʻohipa roa raʻa i niʻa i te tahua. ʻĀreʻa, rātou ʻo tē hiaʻai e mau te tiʻaraʻa ʻōfītie, e faʻareva-roa-hia i te fenua farāni. Te tahi atoʻa parau nā tātou, e tupu te hepetoma nō te ʻōnohi i te fenua nei, te reira mai te taiʻo 6 tae atu i te 14 nō tetepa nei, rave rahi mau tāpura ʻohipa e faʻanahohia mai i taua hepetoma ra, tē vai ra te mau faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻī, faʻaʻiteʻiteraʻa tiare, haere roa i niʻa i te parau nō te tāmarūraʻa i te tino e te feruriraʻa, tupu atoʻa te tahi rururaʻa haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te parau nō te ʻōnohi, tītauhia te mau faʻehau tūpohe auahi, te mau taote nō te SAMU, te mau mūtoʻi farāni, mūtoʻi ʻoire, te mau taote roro, tō te hui faʻaroʻo hoʻi, te mau tāʻatiraʻa, inaha, te faʻaʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa nō te ārai i teie fifi, tauturu i te feiā ʻāpī e te feiā paʻari e topa i roto i teie nei fifi, nō reira hōmā tāpeʻa maitaʻi i teie taiʻo mahana, e 6 tae atu i te 14 nō teie ʻāvaʻe nō tetepa nei, e te reira i roto i te ʻāua tiare nō te fare ʻoire nō Pīraʻe. Haere mai tātou i te pae nō te tūʻaro, e tupu te tataʻuraʻa Super Eto nō te 32 raʻa te matahiti ā mahana māʻa, 7 nō tetepa i ʻAorai Tinihau, 130 rahiraʻa māʻona o tei tāpaʻohia, e nō teie matahiti ʻua hinaʻaro te tōmite e ʻia faʻahanahana i te parau o nā ʻaito e piti, ʻoia hoʻi, ia Karel Maʻoni e tae noa atu ia Carlos Perez, mai te haʻapāpūhia mai e Naya Bennett. Nō te 32 raʻa o teie faʻanahoraʻa, ʻua faʻaoti te tōmite faʻatupu e faʻahanahana ia Karel Maʻoni e ʻo Carlos Perez. Carlos tei riro na ʻei ʻaito i te mau matahiti 80, e mai te peu ʻaita ʻoia i upoʻotiʻa i te hoeraʻa mātāmua o te ʻaito i te matahiti 1988 ra, ʻua ʻāpeʻe rā ʻoia e rave rau mau ʻaito tei haru mai i te perapaio i roto i teie hoeraʻa. ʻO te hoe ra te terā pupu maire nui te mātāmua, e uʻi ʻāpī paʻi ia vau, nō te peu nō te uʻi ʻāpī, tau taʻata atoʻa hoʻi tāʻu i ʻāpeʻe mai, mau tau e haʻamata mai au te pō, mau feiā heiʻei roa, terā ia mau ʻaito te mātāmua te haʻamataraʻa mai, ia Gilbert Mondesson mā, e haere mai i muri iho noa mai, tā tāua atoʻa ia Lewis, parau paʻi e pēpē paʻi nā, e hoʻi te mea, ʻo René Mondesson, Karel Maʻoni atoʻa, mātou, e tē vai atu ā te mau taʻata. Piti tuhaʻa i faʻataʻahia nō teie hoeraʻa Super Eto, te tuhaʻa mātāmua piʻihia Carlos Perez mai Pīraʻe hoe tiʻa atu i Papeʻete i hoʻi mai, e te piti o te tuhaʻa, te tuhaʻa Karel Maʻoni mai Pīraʻe hoe atu i Māhina hoʻi mai ai. Teie tuhaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi, i piʻihia noa hia faʻaʻati digue, e tīturu ra i roto tō māua feruriraʻa, hōʻē hoeraʻa vitiviti, ʻere? E te reira hoeraʻa vitiviti, tei tano maitaʻi i te ʻaito tā tātou Carlos. E te piti o te tuhaʻa, hōʻē hoeraʻa huru āteatea. ʻUa hinaʻaro mātou i tuʻu ia Karel, nō te mea, ʻua riro atoʻa iāna te tiʻaraʻa Super Eto, nā matahiti i maʻiri aʻe nei. 3 mirioni farāne faʻataʻahia nō te mau rē o taua hoeraʻa a te mau tāne, taureʻareʻa, piriʻa, mātuatua, tō te mau motu e tō te ara, hau i te 130 māʻona tē tīaʻihia ra nō teie hoeraʻa rahi. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, faʻahiti mai na tātou i te parau o Tim Makena, taʻata teie ʻo tei tui te roʻo nā te ao nei, nō tāna mau hōhoʻa nehenehe, e pata ra, e tāviri atoʻa ra, i niʻa iho ā rā i te parau nō te hōrue i te haupoʻo, ʻUa piʻi atoʻa ʻoia i tāna mau hōhoʻa i roto i te hōʻē puta, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia e Merete Ato. La vague de Teahupo'o, elle est majestueuse. Tei ʻō nei tātou i te vāhi nohoraʻa a Tim McKenna. Taʻa ʻē noa atu te nehenehe o tāna mau hōhoʻa tāviri, e tāna mau hōhoʻa pata atoʻa, ʻua hinaʻaro ʻoia e haʻafaufaʻa i te oraraʻa o te feiā e ora nei i Tahiti iti. Il y a vraiment un attrait de beaucoup de gens. Rau te mau taʻata o tei hinaʻaro na e hiʻo i te ʻohipa e tupu ra i muri i te pataraʻa hōhoʻa. ʻUa mātau te taʻata i te mātaʻitaʻi i te huru o Teahupo'o i roto i te mau puta, ʻaore rā i roto i te ʻāfata teata. ʻAita rā rātou i ʻite i te huru o te oraraʻa i te ʻoire nō Teahupo'o. Tāʻu ia i hinaʻaro e faʻaʻite. Derrière les images, en fait. Matahiti 2023, ʻua tāviri ʻo Tim McKenna i te hōhoʻa poto The Sound of Teahupo'o, e i teie matahiti Children of Teahupo'o. Te oraraʻa o Tahuraʻi Henry rāua ʻo Gilbert Teave, tā rāua iho e haʻuti nei. Rāua tē ora nei i Teahupo'o, piti ʻāvaʻe te maoro tē tāviriraʻahia. Tāʻu e nehenehe e parau, ʻua tāviri maitaʻihia te hōhoʻa, ʻia fārerei anaʻe vau te feiā mātaʻitaʻi, ʻua nā ʻō mai rātou, ʻua vai noa terā mau hōhoʻa i roto i tō rātou upoʻo. I te haʻapurororaʻahia te hōhoʻa tāviri, ʻua rahi te mau taʻata tei parau mai iāʻu ē ʻua mātaʻitaʻi rātou, e ʻua au maitaʻi rātou. ʻUa haru teie hōhoʻa tāviri e piti rē, hōʻē i te fenua Pōtiti, e te piti i te fenua Auteraria. Nō te matahiti i muri, tē ʻōpua nei mātou e tāviri te tahi hōhoʻa huru roa riʻi i niʻa i te oraraʻa i Teahupo'o. Nō tōna ʻaravihi, ʻua ani te ʻāmuitahiraʻa nō te hōrue o te ao nei iāna e tāviri nō rātou. Rātou tei haʻapaʻo i te pae haʻapurororaʻa hōhoʻa o te Heiva Tūʻaro Nui o te Hōrue. C'est l'année de Teahupo'o. Nō Teahupo'o i teie matahiti, ʻua riro ʻoia mai te Tour Eiffel ra te huru i Pari. Ei faufaʻa nō te fenua. ʻIa tere ʻoe i Pari, e pata iho ā ʻoe i te hōhoʻa i mua i te Tour Eiffel. I Tahiti, 10 o Teahupo'o. Pauroa te mau rātere, ʻia tere anaʻe mai te fenua, e haere mai hoʻi rātou e mātaʻitaʻi i te mau ʻare. S'il y a des conditions, quoi. Nō teie ʻaito, ʻaita te parau o Teahupo'o i hope atu ra, tē tiʻa noa ra te ui ʻāpī nō ananahi. Terā hoʻi māna te parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, faʻaea noa mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira, i roto noa mā te Métier e mā Mathieu, mai te peu tē tāmāʻa roa ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.